O tu hwnt i'r cyrtans? Wel, llongalchiadau i'r lofa ar gyrraedd Carreg Milltir arbennig iawn, sef 50 mlwydd oed. Cytuno bod y lolfa yn fwy na gwasg. Mae'n heriol, yn fywiog, yn greadigol, yn wreiddiol, yn Gymreig ac yn radical. Mae ethos a gwleidyddiaeth Gymreig iach hi wedi bod yn gwbl gyson drwy adegelda a chyfraniad hi i ddiwylliant a diwydiant Cymru yn amhrisiadwy. Dyma ydy pwrpas heno, edrych yn ôl, dathlu, ymfalchio a gwerthfawrogi ac edrych ymlaen i'r dyfodol efo hyder a phendantrwydd. Mae wastad yn bleser cael gweithio efo chi gyd a dwi'n teimlo lwcus iawn mae'r lolfa fel teulu mawr a dwi'n teimlo fel un o'r teulu. Felly, mi ga i ddod a dathlu efo chi, dwi'n siŵr. Pan bwyth hapus iawn i chi. Mae'n bleser cael bod yma heno i ddiolch ar ran y genedl, ar ran yr iaith, ar ran ni gyd i'r lolfa am y gyfraniad pwysig sydd wedi cael ei gwneud, ond yn bwysig a holl am yr hanner can mlynedd nesaf sydd i ddod eto. Diolch yn fawr iawn a phefnod. Gorddi cynnan y 67, diolch i'r lolfa. Am gyfres y beidd answyddogol, diolch i'r lolfa. Gwaith ni gyd yn y diwydiant yw'n cynnig rhyfedd am genach, Gymreigdod, Callineb, Gwarineb, Hwyl a Phrotest. Nid Prydeindod anhanesyddol ond Cymreigdod ac annibyniaeth barn. Y cam cyntaf tuag at greu Cymru rydd yw creu Cymru rydd, pobl sy'n rhydd eu hunain, a rhaid i ni fod y pobl hynny.